Lason alam nang-arjudun nang dei. Mane subscriber atum heko nangpu preti. Mane salary ko-an lo pu. An dak thate. Bapre, salary he. Oh. Itum la ne non klem la salary abang he. Oh. Nang bang me kam sera la. Kalite dam thekthedet. So, hello family, angton aphanta adap kimi akardom lapen abang ke. Non abang lo pulo tangte 5 o'clock lo jadi. Lapen abang ke saidu atum te he. Ladak si dolang atovi ladak si dokok mati di, masi non vangbomlo. Brush mari rileng. Pu hem sor thai. Oh, lahai ke. Oh. Angkep do, hem si. Angkep do, do ma. Hem si. Angkep dopik. Isong lo ya. Dove nang meng ave bo. Ha, dah. Brush mari ya, Mak. Dah, Bu. Nah, dah. Bang, Bu. Okay, dong, dong, te. Non bang hedi. Brush mari dampo, lapu. En, yo. Lapu ta an dangpibomlo, lapu ta. Anum yo, la puja atum te he. Brush maripo pulo. Lapu Waisong ta le yo. Waisong ta brush mari loklo. En, dong atum yo, ne bang ta hedi, brush maridun lang pu ya lo lapen he, hem asor abang lo pulo tangte hem si dolang. Non alomso aphi si brush nang mari thu lake. Tangte pusing paklang ponbompo de ho nangtum aphanta. Yo, lapu scenery lo pulo tangte ladak netum he scenery pon cholo. Ante ve saidu atum aphan hedi, laso hem alongsi amek pajanglo de. La hem Phengsong along he. Amek jang me-o thu. Dan non abang ke, lakan itum arong mulong kajui dam po ya lo. Pu saidu atum aphan. Ya ke, ya, lo the cholo lo ke. Dasa. Oh, hem asor abang e fast lo dam lake. Okay, dam dam adap prang scenery lo pulo tangte pu henlo yo. Arve ta nangjangji nangnak. Sining thang ting pik an jo. Okay, dam dam te non abang hedi. Namaskar. Yo, an asapso he, mane chochom chom i pu ya lo. Yo, lapu sai atum ta an chulo. Mana an? Bo Waisong yo, chulo lake. Aning dokkhak bo. Aning dokkhak bo. Nang chulo ko ne tetap an. Adap a breakfast lo labang hedi. Pare saidu atum ta ating yok po bo. Ta pu thek thek lo to, nangpaklang ponbom si de. Yo, lapu hem asor ta. Chupu. Oh, chono de sai de. Oh, oh, oh. Ni ta chupu. Okay, dam dam yo. Non abang lo pulo tangte an chupu pulo lapen Waisong atum ta an chulo. Lapen yo. Lang ok ethang do. Par ke ethang abang ke an dali ha. Lapen yo lapu hem asor ta harsun lepo. En don atum non an chotang jat tang-etlo pulo tangte alomso sangpo. Par ke lapu he, lapu saidu atum ha thondunpo lapen abang ke. Ning ta rong memelo, ning ta oi memelo lalo. En non thondun koklo te ning oi memepo, athe latum. Oi nangnelo. Athe latum hedi hak Kokrajhar dampo mati di. Ladak hem le do kosonte chok he thangthe he. Non abang e, avelo mane netum aphan ta nangke-iri tekanglo pu ateng lo yo. Mo mentune vang vang he seta der opo. Lai po latum aphan ta phone net ko. Rok ta Kokrajhar lo. Mo. So don atum te stay connect de ho nangpaklang ponbompo. Yo. An pacholo non ne. Ai tu do. Lang ok. Ahan do. Yo, Waisong ta an cholo. Hai, tum puja ta an cholo yo. Yo, ba. Yo, bari, bari. Bapre. Peace bo. Yes. Oh, oh. Ta, ta, ta. Ne. Oh, ta. Okay, don don, yo lapu saidu atum aphan dei, hem thon unpo, puja lo. Anke. Ingni ri noi dei, ingni nang pon pi dei. Anke mo penap abang hem dampo mati dei, latum abang he. Hem dampo mane ha Kokrajhar an hedi kedampo mati. Mo penap abang amatsi non abang ke hem an thon unpo anke latum hedi. Kopine ne hormu ta tere di nanglang ajat nanglang mati dei lasi lo. Hem dam daprang pu pi alo. Ini ke ning hang lang ke hedi non ejo ba ako mane nangdote pu alo yo. Non ni anta apor avelo to. La hem asor ta yo atumi pen lang chinglu le penang dei. Oh. Hai. Alom so dei. Eson lam nang-arjudun nang dei. Mane subscriber atum heko nangpu preti. Mane nang salary ko-an lo pu. Andak thate. Bapre, salary he. Oh. Itum la ni non claim la salary abang he. Oh. 22,000 lo. Oh, 22 dei. Han pamepo an pa ni vlog along kadui he. Oh. Lahai he, mane. Oh. Anta na than pachinilo hen jongsi nang first video abang upload lo pulote. Ni asap so der chata hai, mane video publish he. Kam do-o aman penap ako Kokrajhar damji mati. Oh. Le. Yo, Waisong lo ta. Okay, don tu. Anta nephan ma nangthan-et lo hedi, anta nanglitum aphan abang mane nangthan thelang mati dei. La, la. En don atum yo, non abang lo pulo tangte, kedampo pulo. Lapen kethon unpo pulo. Ining duk, ining dukpik an lo. Athema pu nijirpo hedi, best friend kedamlo mati dei, mo penap ha Kokrajhar le damlo. Ke avelo. Mo chiklo netum ta hedi. Mane dam tahai, ha Kokrajhar an he, kejoi damji. Lapu saidu atum along hedi. Rarao, nang abang me kam se rarao. Kalite dam thekthedet pulo tu. A few moments later. So, okay, don atum, ladak abang nangle-et ajat-et pen hedi. Non abang ke hem damthupo pulo, hem chingjokpo pulo lapen ma. Yo, lapu saidu aphan ta. Dei, bye bye. To. Chehan na. Mo ako chetong thu pamena. Ha? Mo ako chetong thu pamena po. Kokrajhar along le. Kokrajhar. Kokrajhar along le chetong thu pamena tho don atum lapen abang ke. Yo lapu nelok atum the dei han kangto lok yo selet le pe nelok abang he. Yo lapu nini lo. Lapu sai. Nepo lo, hapu ke nepei lo. Hapu. Bare lapu ke nelo puja. So, don atum te apor ta ong-olo yo, amatsi non abang dampo pu alo. Lapen ATP atum abang hedi ha ladak meeting do tho, amatsi ladak hem abang hedi avedetlo. Non abang pulo tangte. Lapen abang ke, lapu stand pondet jo dei. Lapu he. Lapu saidu a mobile stand pondet. Akam do chet pi alo mo, heno dak te akimi nangpithudet pu he. Te pini video abang la-an avelo dei ha. Love you, angton anta. Bye bye. Bye bye. Bye pun ta. Bye bye. Ta. Bye. वैसे एक साथ में पूरा फैमिली मिलके आज थोड़ा पार्टी जैसे भी किया ना घर में। तो वैसे कल हम लोग कोकराझार चला जाऊंगा ना, तो इसलिए आज उन लोगों का घर में आया था। वैसे बहुत बुरा लगा है।